Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti surat ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Terry nga iti agdama ket adda idiay Canada. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kada Clayton Solino iti Tinapan, Buguias, Malmon Maynard iti Darapidap, Candon, Ilocos Sur, kasta met ni Novelyn Cudiamat. Shout out pay ken ni Mayormi a ni Mayor Gary Pinson, ken happy fiesta iti ilimi nga Luna, La Union inton November 24 and 25 from Nida Nieveras. Happy birthday ka Juanita Agbayani from Bing Garcia. Happy birthday, Rinalyn Medis, ken makablaawan ti Kadoy family, Juliana ken Agaluos family, kasta metten ti Fabelin family, especially Inang Esther from Jonalyn Fabelin. Makablaawan pay ti Medina ken Maburang family dita Tuguegarao, Cagayan Valley, from Ronald Medino. Happy Thanksgiving ken ni kumparek a ni Bucarillo dita Big Island, Hawaii, from Rodel Abella iti California, USA. Happy 80th birthday ken ni tataymi inton November 28 from Jackie Claro iti Hong Kong. Shout out iti Trio Ekakanas ditoy Hong Kong. Kasta met ti pamiliak dita Pudi, Kasibu, Nueva Vizcaya. Ti Palma, Baban, ken Dalmacio family from Layad, Ana Rose. Shout out kadagiti amin a mamik, especially Mami Naida Ortesa ken Mami Myla Montemayor from John Clifford Solaño. Kasta met makablaawan ti Domingo Antonio Sambot ken Tolalo family from Rowilyn Tolale ti Batac, Ilocos Norte. Shout out iti pamiliak ken kakasinsinko from Bimbo Tamang. Pamiliak dita Umingan, Pangasinan, ni Mario Mamasig ken dagiti annakmi, kasta metten ti Yapit ken Martos family dita Tayug, Pangasinan, from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Makablaawan ni Lola Leonora Antonio Zambrano ken kasta met da Jaslyn, John Steven, ken Papa Lester dita San Jose City from Rowan Joy Castellano. Makablaawan ti Castellano family, especially Tatay Dominador, Nanay Selma, Rochelle, Romalyn, Raymart, ken dagiti guapo a Velasco a da Raymundo Leonin ken Eric Echada from Jester Prehiliana. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Terry. Dear Manang Emmy, ilingednak lattan iti nagan a Terry. Saan a panaglastog, ngem makuna a napintasen ti kasasaad ti panagbiagko ditoy Canada. Ket proudak met laeng a mangibaga nga uray ti pamiliak dita Pilipinas ket nasayaat metten ti adda a kabibiagda. Ngem saanko a basta nagun-od lattan ti aniaman a kasasaadko ita iti biag, Manang. No di ket talaga a nagpursigiak tapno mapaaluanko laeng ti panagbiagmi. Balasangak pay laeng nga agingga ita iti edadko nga 48. Adu ti mangibagbaga a saan pay a naladaw ti amin para kaniak no maipapan ken ni ayat. Ngem saanen a dayta ti prioridadko. Nangruna ket adda dagiti naglabasak nga arigna nangipaay iti trauma kaniak maipapan iti dayta a banag. Melio, aniat' nadlawmo ken ni Terry? Ay na, sabali ti diarna a simmangpet itay, Duday. Nakalidliday ken kasla nagsangsangit. Wen ngarud, ania ngata aya ti napasamak kenkuana? Diak ammo a. Nagdiretso met ngaminen iti silidna itay. Di payen nangan. Apay man ngatan, ania ngata ti napasamak iti inauna nga anakta? Diak met ammo, Duday. Ngem Atapek nga amangan no adda manen pakainaiganna iti relasion, isu a kasdiay ti diar ni Terry a simmangpet itay. Kayatmo a sawen, napasakitan manen, nagsinada manen iti nobiona? Nalabit a kasta. Ay, unayen no kasta nga agpayso, Milio. Nagmalas metten ti anakta iti nagan ni ayat. Manang Terry, masapul nga agbayadak idiay school. Kasta kadi, adingko? Wen, manang, dandani ngaminen ti exam. Manang, adda kadi parikutmo? Ha? Ne, awan, adingko. Apay a nasaludsodmo? Nalidayka ngamin, ken saanka nga agsasao. Kua, adingko. Nabannogak la siguro iti trabaho. Ngata, manang? Wen, adingko. Nangruna ket nagadu ti masapul nga aramidek iti trabahok. Kasano ngay ti pagbayadko, manang? Dika agdanag, ading. Itedko ti pagbayadmo. Dika madanagan. Biernes la ita. Ngem apay nga adda ditoy balay ni Terry? Awan kadi ti trabahona? Ay, diak ammo. Diak pay kinasarita, ta nakaul-ulimek met ngamin. Manipud itay naasikasona dagiti addina a simrek iti pagadalan, inruginan ti nagdalus. Agingga ita, agdaldalus pay laeng. Ay, panagkunak, talaga a saanak a nagbiddut, Duday. Adda la ketdi napasamak iti anakta. Milio. Ket masiguradok nga adda pakainaigan diay nobiona. Sabagay, makitata laeng a sabali ti diar ni Terry nga anakta, no kasta nga adda parikutda iti nobiona. Ti bagina ti papasanna no kua. Ket narigat ti agdalan iti depresion, baket. Makadadhael met ket iti utek dayta. Ania? Ay, yad-adayom, Apo. Saan koma met nga agtinnag a kasta ti anakta. Isu ngarud a kasayaatan no kasaritata. Iti kasta, maiyebkasna no aniaman ti mapaspasamak kenkuana. Sika man la ngaruden ti makisarita kenkuana, lakay. Naimbag kenka ta ammom ti ibagbagam no maipapanen kadagita a banag. Ta no siak, amangan no umun-unaakto manen nga agpungtot no maammoak nga adda maikaniwas nga inaramid ti kaayan-ayatna. Ay, ala, dika agdanag. Siak ti makisarita iti anakta. Naduktalak a malaksid kaniak. Adda pay sabali a kaayan-ayat ni Jeff, Tatang. Kunakto pay ket. Kabisadodaka ngaminen, anakko. Basta no nagbaliw ti diarmo, ammomi lattan ken ni nanangmo nga adda ti sabali a napasamak. Tatang. Terry, anak, kanayon met nga ibagami kenka a no agayatka, no makirelasionka, saanmo nga ipaay-amin iti karelasionmo. Mangibatika met a para iti bagim. Ta no bilang laeng ta saan nga agballigi ti sinerrekmo a relasion, saanka a masakitan unay. Kas ita. Impagarupko ngamin no talaga a dakamin ken ni Jeff, Tatang. Perpekto met ti relasionmi. Awan met ti makuna a madi. Ngem apay a naaramidnak pay laeng a lokoen? Ay, kas iti sigud nga ibagbagak kenka, Terry. Amangan no saan a dakayo ti agkagasat. Isu a kasayaatan no agbalinka a natibker. Pagbalinem a karit dagiti mapaspasamak kenka. Saanka a paidagel no di ket nakarkaro koma pay nga agbalinka a natibker. No saanak a mariro, maikapaten ni Jeff a nagbalin a nobiok, Manang. Ket kas kadagiti immuna, pinasakitannak laeng. Awan met ti ammok a madi iti bagik, ta napudnoak met kadagiti lallaki nga ayatek. Ngem no apay a lokuendak latta. Naimbag laengen, Manang, ta no kasdiay nga agladladingitak, sidadaan met a kanayon dagiti dadakkelko a mangandingay kaniak. Uray dagiti kakabsatko, aramidenda ti amin tapno nalakaak laeng a makalipat wenno maka-move on. Kas iti panangandingay kaniak ti buridek a kabsatko. Manang, kitaem ti grades ko. Nan, kitaek man, adingko. Wow! Nagngangato ti grades mo, a. Siempre a, Manang. Itultuloymo ti agadal a naimbag, ha, Monique? Wen, Manang. Promise. Laglagipem a para met laeng kenka dayta. No makaturposka, agbalinkanto a professional, ket nalaka laeng a makasarakkanto iti trabaho. Tuladenka, Manang. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Monique? Nasingpetka, Manang. Love na kami. Unay la ket ti buridekmin aya. Naglaing a manglamlamyong. Wen a, Manang. Tapno saanka a sad. Ha? Please, Manang. Saanka koman a lonely. Wen, adingko. Dika agdanag. Saanakon nga agliday. Ikarik. Ha? Ay, agyamanak ta nakalipatsan ni Terry, lakay. Wen ngarud, baket. Nagsublin ti gaganaygayanna. Kas itay, naragsak a nagpakada a napan nagtrabaho. Dakkel met a tulong dagiti addina. Kasano, ket makaay-ayo met ngamin a talaga dagiti kakabsatna. Ammoda a lamlamyongen diay manangda. Wen ngarud, ken nairana pay a panagaala iti cards dagiti estudiante. Isu a daydiay, nakatulong iti dakkel ken ni Terry ti nakitana a nagngangato a grado dagiti agad-adal nga addina. Wen ngarud, Doday. Ay, wen gayam. Masapul a mapanak idiay talon, ta agapit ita dagiti agsuksukay iti talontayo. Ay, wen ania, masapul a mabantayan ida. Uray saanta met ketdi ida a bantayan a, ta am-ammota idan. Saandata a saoren iti bingay. Ket apay ngarud a mapanka pay laeng idiay talon? Ket mapanak tumulong a tapno mawatwatak met. Ken maymayat met laeng no makitadak idiay tapno nakarkaro nga agkagetda. Ay, ket sumurotak met ngaruden a. Mapanta a dua. Ngem mangisaganaak pay iti pagmerienda dagiti agapit tapno ad-adda pay nga agkagetda. Pakaragsakak ti pannakaam-ammok kenka, Terry. Kastaak met, Lando. Pakaragsakak a naam-ammoka. Namnamaek nga awan ti mangsaneb kaniak, ha? No bilang ad-adda pay a makisinningedak kenka. Dika agdanag. No adda man bilang, siak a mismo ti mangsalaknib kenka. Ania? Maaddaanak pay gayamen iti superhero babaen kenka. Sika talaga, ti la ibagbagam. Saan man. Kasta a talaga ti panagriknak ita, ta naam-ammoka. Lando. Ket pangngaasim koma. Palubosannak a sumarungkar idiay balayyo. Kayatko ti pormal nga agdaton kenka. Ha? Agpayso ti ibagbagak, Terry. Kayatko ti ad-adda pay a makisinninged kenka. Kayatko ti agdaton. Isu nga ipalubosmo koma a sarungkaranka idiay balayyo. Diak ngamin kayat nga armenka laeng iti no sadino la ditan. Ta mamatiak a no talaga a nadalus ti intension ti lalaki iti maysa a babai, rumbeng laeng a pormal nga agdaton iti mismo a balay ti babai. O, sige. Awan parikut iti dayta. Nawayaka a sumarungkar idiay balay. Ania ti makunam iti sangaili ti anakta, Milio? Kasla natakneng met. Nadayaw. Ken magustuak ti panangsarungkarna a mismo ken ni Terry ditoy balay. Uray siak, maiduma kadagiti immunan a nagbalin a nobio ti anakta. Nga idi naam-ammota ket addan relasionda. Wen ngarud, isu a panagkunak, saanen a lumdaang ni Terry iti dayta a lalaki. Milio. Kitaem man laeng nga agpayso ania. Kalpasan dagiti pannakapaspasakit ti anakta, dimteng met laengen ti lalaki a para kenkuana. Sapay koma a, tapno saanen nga agladingit pay ni Terry. Panagkunak ket saanen. Dakkel ti panagtalekko iti sangailinna ita. Mamatiak a saanen a lumdaang pay ti anakta. Isu la ketdi daytan ti naitani para kenkuana. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. No dagiti immuna a nagbalin a nobiok ket inaremdak iti ruar ti pagtaenganmi, sabali ni Lando, Manang Emmy. Talaga a nakiam-ammo kadagiti dadakkelko, ken naglaka pay a naalana ti rikna dagiti kakabsatko. Para kaniak, isun ti perpekto a lalaki a dimteng iti biagko. Isu a diak metten nalapdan ti riknak a nagayat kenkuana. Nagbalinak a naragsak ken ni Lando, Manang, isu a naisukok ti amin kenkuana. No labsen ti agsarita, kallaysa laengen ti kurang kadakami, ket ur-urayek ti panangiyawisna kaniak iti dayta, ngem sabali ti napasamak. Diakon ammo no ania ti aramidek, Terry. Ha? Apay, Lando? Amangan no... No... No ania? Amangan no saan a malasat ti amak ti kasasaadna idiay lugarmi. No saan a maoperaan. Ania? Dayta ti agpayso. Kaaw-awag laeng ti inak. Imbagana a masapulmi ti dakkel a gatad para iti operasion ni Tatang. Lando. Ti rigatna, awan urnongko. Ta ipawpaw-itko met kadakuada ti amin a sueldok. Kasano ngarud itan? Diak ammo, Terry. Ngem masapul nga ipamuspusak ti amin tapno makaipaw-itak iti kuarta kadakuada. Diak la ketdi kayat nga dadakes a mapasamak iti amak. Mano kadi ti kasapulan para iti operasion ti amam? Saan a sinsin a nagatad, Terry. 200,000 a pesos. Kasta kadi? Wen. Pasensiakan no ibagbagak kenka daytoy, ha? Ken pasensiakan no saan pay la a matuloy ti imbagak kenka nga agsimpatan. Diak ngamin ninamnama a kastoy ti mapasamak. Lando. Sige, Terry. Agpakadaak pay. Ta masapul nga agiremedioak iti kuarta. Sadino ti pagremedioam? Makaammo ditan. Uray ania, aramidek para iti amak. Lando, ti nasayaat, aramatenyo pay laeng ti urnongko. Ha? Adda urnongko iti bangko. Umdas para iti operasion ti amam. Ania? Ngem, nakababain. Awan ti rumbeng a pagbainam kaniak. Ala ketdin, umannugotkan. Aramatenyo pay laeng ti urnongko. Tatang, sabali manen ti diar ni Manang. David, anak. Amangan no adda manen dakes a napasamak. Ay na, saan koma met a. Amangan no saan a mabaelan ni manangmo no kasta nga agpayso. Saan man ngaminen nga agsasao ni Manang Terry. Bay-am, anak, ta kasaritak. Ammuek no ania ti mapaspasamak kenkuana. Tatang? Ammuek no ania ti mapaspasamak kenkuana ta apay a nakalidliday manen. Saandaka pakadanagan, Tatang. Kasano koma a saankami nga agdanag ngay? Ket dandani makabulanen a kastaka, anakko. Tatang. Aniat' napasamak aya? Ibagam kaniak. Ni kadi Landaw ti makagapu. Ha? Tatang? Nadlawmi ngamin a nangrugi manen ti kasta a diarmo manipud idi saanmi a makitkita ni Landaw. Pasensiakayon, Tatang. Baybay-andak pay la koma. Ta ikagumaak a kontaken ni Lando. Anakko. Sige, Tatang. Panawankayo pay ditoy. Lando, agyamanak ta nakontakkan. Terry. Kumustakan? Kumusta ti amam? Apay a dinak metten kinontak manipud nagawidka iti lugaryo a nangitulod iti pagpaopera ti amam? Pasensiakan, Terry. Ngem kasayaatan no lipatennakon. Ania? Ania ti kayatmo a sawen, Lando? Nalawag met ti imbagak, saan kadi? Lipatennakon. Ngem apay? Iti ania a gapu, Lando? Dimon damagen, Terry. Basta lipatennakon. Kasanon ti kuartak nga innalam? Oy, Terry. Kayatko laeng a lawagen kenka, a. Saanko nga innala ti kuartam. Saanka met a pinilit a mangted iti kuarta. Sika ti nagdisnudo a nangited kaniak iti kuartam. Gapu ta kunam a masapul a maoperaan ti amam. Ket namatika met? Naglakaka metten a maanlilaw. Isu met la gayam a kanayonka a maloko, a. Ulitek, saanka a pinilit a mangted kaniak iti kuarta. Sika ti nagdisnudo. Isu a no namnamaem nga isublik pay ti kuartam, sorry laengen. Sige, ta adda pay pagnaanmi iti asawak. Ania ti kunam? Adda asawam? Adda. Isu ngarud a nagawidakon ditoy lugarmi tapno agdedennakamin. Sige, Terry. Bye. Diosko, apay a napasamak ti kastoy? Apay? Panagriknak ket nagtupak kaniak ti langit iti daydi a kanito, Manang Emmy. Ta malaksid iti dakkel a gatad a naala ni Lando, naisukok payen kenkuana ti aminko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunotko kadagidi a kanito. Ngem saandak a binaybay-an ti pamiliak. Apaman a nakailiwliwagak, nagabroadak, ket napagasatanak met agingga a nakagtengak ditoy Canada. Ket ad-adda pay a napasayaatko ti biagko Kasta metten ti pamiliak dita Pilipinas, a kas iti inlanadko iti damo a paset ti suratko. Aklonek nga idi kapegpeggesan pay laeng ti pungtotko, inlunlunodko pay ti tao a nangloko kaniak. Ngem idi agangay, nangruna idi napaluspusakon ti gura ken sakit ti nakemko, gapu iti panagbalinko nga aktibo iti pammati a kimmappengak, nasursurok nga intalek iti namarsua ti amin. Daytoy ti padasko, Manang. Toy pagayammo, Terry. Pagayam a Terry, napnoan iti adal ti pakasaritaam. Kangrunaan nga adal a naibatim, ket ti panangpili kadagiti tao a rumbeng a pagtalkan. Saan a gapu ta nalag-anen ti riknatayo iti maysa a tao, ket italektayon ti amin kenkuana. Gapu ta agdadata met, pagayamko. Ultimo dagiti agkakabagian, adda pay gundaway nga isuda a mismo ti aglilinnoko. Isu a rumbeng laeng nga agbalintayo a naannad. Ti pakaragsakak laeng, pagayamko, ket ti agdadata a kinapudno a nasayaaten ti panagbiagmo. Kasta metten ti pamiliam. Isu a mamatiak nga amin a laklak-amom ita, ket subat dagiti saan a nasayaat a napasamak kenka, ta saannaka a binaybay-an ti namarsua. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagip dagiti naglabas a saem ken pannubo. Liday ken ragsak, isudat nang Maris kadagiti tugot iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Laura a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Manang Emmy, Laura lattan ti iyawagmo kaniak. Maysaak a gagangay laeng nga umili a dimmakkel iti kinarigat ti panagbiag. Kinapudnona, Manang, saanak a nakalpas iti panagadalko, gapu ta talaga nga awanankami. Sa ket nasapaak a nagbalin nga ina. Ngem daksanggasat ta dinak met tinakderan ti nakasikog kaniak. Rugiak man, Manang, ti agsalaysay idi naipasngaykon ti anakko. Agtawenak la idi iti 19. Huston, baby. Apay ngay a dika met la sumardengen nga agsangsangit? Laura, anakko. Apay aya a sangit a sangit ta anakmo? Diak ngarud ammo, Tatang. Itay pay nga isalsalak tapno agsardeng koman, ngem agsangsangit met latta. Amangan met no mabisin. Pasussuem ngamin a. Inaramidkon, Tatang. Ngem awan sa met ngaminen ti masusona kaniak. Ta ammoyo met, nakiddit ti gatas iti barukongko. Saan a mapnek ti anakko. Dayta itan. Awan aya ti titimplaen a gatasna? Awan, Tatang. Ay, talaga a saan nga agsardeng nga agsangsangit ti anakmo a no saan a napnek a naggatas. Mabisin la ketdi dayta isu a sangit a sangit. Di met kunam nga aggurigor ni Noel nga anakmo? Wen, Tatang, nangato ti gurigorna. Madanaganak ngaruden, ta uray no pinagtumarkon iti agas, saan latta a bumaba ti gurigorna. Ay, kasayaatan siguro no ipaospitalmo laengen. Kayatko koma met, Tatang, ngem awan paggastosko. Ammoyo metten, nangina ti nasken a bayadan iti ospital. Awan met makukuartak, Tatang. Nakastrekak nga agpayso iti trabaho, ngem mano met laengen ti sueldok ngay. Saan nga umanay ti matmatgedak, Tatang. Ay, ket kasano ngaruden ngay, Laura? Alangan met a baybay-am lattan ta apokok a masakit. Basta i-monitorko lattan ti kasasaadna, Tatang. Pagtumarek iti umno nga oras, ta bareng agimbag met laeng. Ay, anakko. Talaga ngamin nga agkurang ti budgetko, Tatang. Isu a diak maipaospital ti anakko. No maipapan iti magastos, adda mabalinko nga asitgan a bumulodantayo, anakko. Ngem siguradoka kadin? Wen, Tatang. Kayatko ti agabroad para ken ni Noel nga anakko. Ay, unayen. Mano la ti tawen ni Noel? Aglima pay laeng ti tawenna. Tatang, ammoyo met no ania ti naglablabasanmi nga agina. Laura, anak. Idi maladaga pay ni Noel, nakakaasi a sangit a sangit no mabisin. Ta awan paggatangko iti gatasna. Ta nakiddit ket ngarud ti tubbog ti barukongko. No agsakit idi ni Noel, an-anusak a pagtumtumaren iti agas. Diak pulos maipaospital. Gapu ta maamakak iti babayadan. Ta kasano, talaga nga agkurang ti sueldok. Ita, masapul nga isaganaak ti panageskuela ti anakko, Tatang. Awanen ti sabali pay a mapanunotko a pamuspusan tapno maisaganaak ti masakbayan ti anakko, no saan a ti panagtrabahok iti ballasiw taaw. Ay, ala ngarud, Laura. Tulonganka, anakko. Kas iti nakunakon, adda ti maasitkak a pagbulodan iti mainayon iti paggastosmo nga agabroad. Agyamanak, Tatang, ket pangaasiyo. Dakayo koma pay laeng ti makaammo a mangtaripato iti anakko, bayat ti kaaddak idiay abroad. You are very lazy! Please don't hurt me, ma'am. Have pity on me. I will do whatever I want. I will punish you, you lazy bastard! I don't like the way you work. So you better do your work well, or I will punish you more. Diosko, naulpit ti amok. Malaksid nga adda dagiti gundaway a saandak a pakanen, kabinendak pay. Naulpitda. Kagiddan ti panagabroadko ti panagibturko iti nalaus a liday ken sakripisio, Manang Emmy. Saan laeng a gapu ta diak natarabay ti panagdakkel ti anakko, no di ket gapu metten iti kinaulpit a linak-amko iti nagbalin nga amok iti panagabroadko. Kagiddan dagiti linak-amko a kinaulpit, kas iti panangdangran, saanda a panangpakan kaniak, karaman payen ti panangmolestia kaniak ti amok a lalaki. Ti anakko latta a ni Noel ti kanayon a linaon ti panunotko. Kayariganna a nakairuamakon ti amin a linak-amko a kinaulpit, ta ti adda lattan iti panunotko ket ni Noel nga anakko. No nangan ngatan, no nasalun-at ngata, wenno agad-adal ngata a naimbag, ken no ania pay dita. Diniretsok ti 10 a tawen a kaaddak idi idiay abroad, Manang. Isu a kasta la unay ti iliwko iti anakko idi nagawidak. Agtawen idin iti 15 ni Noel. Kukua amin ni Noel dagita nakadisplay a medalya ken no ania pay a pammadayaw dita diding, anakko. Nasirib ti apok. Anian? Naglaingan ti anakko, Tatang. Makapabang-ar iti rikna dagita kitkitaek a pammadayaw a nagun-odna. Mariknak a sulit ti amin a bannog ken sakripisiok a nagabroad, Tatang. Laura, anak. Ania nga oras a sumangpet ni Noel manipud iti pagadalan, Tatang? Kailiwko talagan ti anakko. Dandanin sumangpet daydiay. Itay pay ngamin a nalpas ti klasena. Narigatan la siguro a naglugan ta atiddog ti pila iti pagluganan no panagaawiden dagiti estudiante. Kasta kadi, Tatang? Ay na. Sumangpet koman. Tama. Lolo, addaakon. Ne, adda ita gayamen. Ne, adda gayam bisitatayo, Lolo. Naimbag nga orasyo, Nana. Ne, Noel, ania a sangaili nga ibagbagam? Ket no ni nanangmo dayta, dimo kadi mabigbig? Ha? Noel, Noel, anakko, kailiwka unayen. Kailiwkan, anakko. Para kenka amin dagita nga insangpetko, anakko. Pasarabok kenka. Agyamanak, Nanang. Pasensiakayon no saankayo a nailasin a dagus itay. Awan aniamanna daydiay, anakko. Maawatanka. Aglima la ngamin ti tawenmo idi nagabroadak. Ita, 15 ti tawenmo. Nabayag a dinak nakita, isu a maawatanka. Nanang? Maragsakanak la unay, ta napaneknekak a nasaetka nga agad-adal, Noel. Pammaneknek dagiti medalya ken dadduma pay nga award a naawatmo a nakadisplay iti diding ti balaytayo. Itultuloymo nga igaed ti agadal, anakko, a? Ta ikarik, aramidek ti amin tapno makaturposka. Iti panagsublik idiay abroad, nakarkaro pay nga aggagetak nga agtrabaho tapno maitedko ti amin a kasapulam iti panagadalmo. Agyamanak, Nanang. Ala, Noel, inka maturogen ta ne, rabiin. Adda pay klasem inton bigat. Saan a bale, ta sumagmamano met a bulan ti panagbakasionko ditoy, bayat nga ipagpagnak manen ti papelesko nga agabroad. Isu nga adu pay ti gundaway a makapagbandingta, anakko. Makalawas laengen ti kaaddam ditoy, anakko. Ag-flightkanto manen. Masapul, Tatang, tapno ad-adda a maisaganaak ti masakbayan ni Noel. Para kenkuana daytoy nga ar-aramidek. Para iti anakko. Laura, anak. Uray ania a kita ti rigat, kabaelak a sarangten, Tatang. Ti importante kaniak, ni Noel nga anakko, ti masakbayanna. Iti kasta a tenor ti pannaritam, Laura, mamatiak nga adu a rigat ti naglablabasam iti kaaddam idiay abroad iti las-ud ti 10 a tawen. Talaga nga adu, Tatang. Ngem kinabaelak nga uray ania pay ti napagtengko. Isu nga ammok nga iti panagabroadko manen, mabaelak met laeng ti aniaman a pannubok a sarangtek. Ay. Ta uray mapukpukawanakon iti namnama, ken uray agkapsuten ti pakinakemko, no mapanunotko ti anakko, maikkanak iti naan-anay a pigsa ken namnama tapno ituloyko ti mangged iti ganggannaet a daga, Tatang. Isu a saandaka pagdanagan. Aniaman ti mapasamak iti panagabroadko, mabaelak, Tatang. Basta saanyo koma a baybay-an ti anakko. Diosko, no kasano ti kinaulpit dagiti nagbalin nga amok idi damo a nagabroadak, nakarkaro man itan. Diak la ninamnama a dakes ti ugali dagiti amok ita. Sumagmamanon a bulan nga addaak ditoy ayanda, ngem awan latta ti panagbaliw ti tratoda kaniak, nga uray sobra-sobran ti oras ti panagtrabahok. Ngem kabaelak daytoy. Para iti anakko daytoy. Isu a masapul nga agibturak. Saanak a sumuko. Agibturak. Hey, yo! Yes, sir. Do you need something? Give me your cell phone. What? But why, sir? Give me your cell phone! Sir, why did you kick me? Give me your cell phone or I will kill you! Give me! Sumagmamano pay la a bulan ti kaaddak idi iti ayan dagiti amok, idi napasamak daydi a pagteng, Manang Emmy. Innala dagiti amok ti cellphone ko nga isu laeng ti komunikasionko iti pamiliak. Kalpasanna, saandakon a palpalubosan a rummuar iti balayda, ken saandak metten a susueldoan. Nasurok makatawen a kasdiay ti nagbalin a situasionko, Manang Emmy. Awan ti naaramidak no di ti nagkarkararag, ket dinak koma baybay-an ti Dios. Agingga nga iti maysa nga aldaw, naikkanak iti kired ken gundaway, ket nakapagkiddawak iti tulong iti maysa a nagbalin a gayyemko a babaonen met laeng. Gapu ta awan pangkontakak idi iti pamiliak, kiniddawko iti nangtulong kaniak nga i-search mi iti Facebook ti anakko. Naklaatak idi nakitak iti social media ti anakko, Manang Emmy. Nagdakkel metten ti nagbaliwanna. Kasla adda ti napateg nga ilablabanna, ken kasla nabaybay-anen ti langana. Inkagumaak a kontaken babaen iti social media ngem napaayak. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw manipud iti daydi a kanito, nakaawidakon iti pagiliantayo babaen iti tulong ti Embahada ti Pilipinas. Ngem ad-adda gayam a makariknaak iti saem iti masangpetak, Manang Emmy. Tatang? Apay a dakayo laeng ti sinangpetak ditoy balay? Apay nga agmaymaysakayo ditoy? Ayan ni Noel nga anakko? Laura, anakko. Tatang, apay nga agsangitkayo metten? Ayan ni Noel, kunak? Ayan ti anakko? Anak, dimo kadi naaw-awat dagiti mensahek kenka? Ha? Ania a mensahe, Tatang? Damo pay la nga aldaw ti kellaat a panagpukaw ni Noel. Impakaammokan kenka. Nag-message-ak kenka, anakko. Inka gumaanka nga awagan ngem saanka met a makontak. Ania? Dayta ti agpayso, Laura. Pasensiakayon, Tatang. Adda ngamin saan a nasayaat a napasamak kaniak kabayatan ti kaaddak idiay abroad. Ha? Innala dagiti amok ti cellphone-ko. Kalpasanna, impupokdak lattan iti balayda. Ti dakesna, saandak a sinueldoan a pulos. Naimbag laengen ta adda nangtulong kaniak. Ket ti panagawidko, Embahada ti Pilipinas ti nangtulong kaniak. Ay, kasta kadi, anakko. Ania ti napasamak ken ni Noel, Tatang? Ibagayo koma kaniak. Ay, Laura, sumagmamano a bulanen nga awan ti damag ken ni Noel. Ania? Nagpakada kaniak a dumaray iti leadership training kano iti adayo a lugar. Ngem saanen a nagsubsubli a pulos. Ania? Dayta ti agpayso, anakko. Napanakon iti pagadalanda ngem awan kano met ti leadership training-da. Diyos ko. Isu diak ammo no ayan ni Noel nga apok ita. Diak ammo, Laura. Kaano pay a mapukpukaw ti anakyo, misis? Sigun iti amak, ta isu ti kaduana a pinanawak idi nag-abroadak. Nasurok 3 a bulanen a mapukpukaw ti anakko, sir. Kasta kadi. Awan ngamin ti mabirukanmi a record nga involved ti nagan ti anakyo, misis. Mabalin kadi a makita ti ladawanna? Wen, sir. Mabiit laeng. Daytoy, sir. Daytoy ti ladawan ti anakko. Siguradokayo a daytoy ti anakyo? Wen, sir. Apay kadi? Mabiit laeng, misis. Agsubliak. Adda laeng ti mapanko alaen. Sige, sir. Diyos ko. Apay ngata kasdiay ti langa ti pulis a kasarsaritak? Apaman a nakitana ti ladawan ni Noel nga anakko. Diyos ko, nakarkaron nga agkebakebak. Dinak koma baybay-an, Diyos ko. Maasika kaniak. Misis, kitaenyo daytoy a cartographic sketch. Diyos ko. Kaing-ingas ti anakyo daytoy, saan kadi? Medyo umarngi, sir. Ngem, asino ngamin dayta? Maysa daytoy kadagiti maatap a kimmappeng iti makakannigid a grupo nga agkutkuta ita iti maysa a paset ti Sierra Madre. Ania? Imposible. Saan a rebelde ti anakko, sir. Estudiante pay laeng ti anakko. Misis, agray-raytan ti panag-recruit dagiti makakannigid a grupo kadagiti pagadalan. Ket dagiti agtutubo ti targetda. Isu a posible ngarud a talaga a kimmappeng kadakuada ti anakyo. Isu nga agingga ita, ket awan ti damag maipapan kenkuana. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, Don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Diosko, talaga a diakon ammo no ania ti aramidek. Tawenen ti napalabas manipud nagpukaw ni Noel nga anakko. Agingga ita, awan pay laeng ti damag maipapan ken ni Noel. Ania ngata a talagan ti napasamak kenkuana? Diosko, pangngaasim. Dinakami koma baybay-an. Nabayagen nga awan damag iti anakko. Ultimo dagiti otoridad, awan ti maibaga. Laura, anak. Apay, Tatang? Adda nabuyak a damag iti telebision. Adda dagiti nakita a bangkay dagiti maatap a rebelde iti maysa a paset ti Sierra Madre. Ania? Tatang, mapanak idiay. Kayatko a makita dagiti naipadamag a bangkay. Mapanak idiay, Tatang. Adda anakko, Tatang, ni Noel. Unayen. Awanen ni Noel. Anian? Unayen ti napagteng ti apokok. Ay, unayen. Nagsaksakripisiok idiay abroad para iti anakko. Ngem anian, ta pimmusay laeng gapu iti bisin. Gapu iti ikakappengna iti makannigid a grupo. Nagsakit, Tatang. Laura, anak. Ammoyo la koma no ania ti napaspasamak kaniak iti panagabrodko. Kalpasanna, matay laeng iti bisin ti anakko gapu ta simmurot kadagiti rebelde. Nagsakit a panunoten, Tatang. Nagsakit a panunoten nga awanen ni Noel. Anak. Awanen ti anakko nga impatpategko unay. Ti anakko dinungdungngok. Awanen ni Noel. Awanen ti anakko. Talaga a nagsakit a panunoten, Manang Emmy. Namolestiaak. Nagsakripisioak idiay abroad tapno maipaayak laeng iti napintas a masakbayan ti anakko. Ngem pimmusay gapu iti bisin, gapu ta naallukoy dagiti makakannigid a grupo a kumappeng kadakuada ken mangilaban iti biddut nga ideolohiada. Sumagmamanon a tawen ti napalabas manipud natay ni Noel nga anakko. Ngem aklonek nga agingga ita, sidsidirek pay laeng dagiti komunista a nangsabidong iti panunot daydi anakko, nga isu ti nakaigapuan ti ipupusayna ken ti pannakaulilak kenkuana. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Laura. Laura, pagayamko, makipagladingitak iti napagteng ti anakmo. Pudno unay ti kinunam a gapu iti pannakasabidong ti panunot ti anakmo, isu a kellaat a nagbaliw ti sirmatana maipapan iti biag. Isu a kadagiti nagannak a dumdumngeg, tarabayenyo a naimbag dagiti agtutubo nga annakyo, gapu ta agrairaitan dagiti saan a nasayaat a paspasamak, ket dagiti agtutubo ti kangrunaan a punpunteriaen dagiti ballikog ti ideolohiada a tattao. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagip dagiti naglabas a saem ken pannubo, liday ken ragsak. Isu datnang Maris kadagiti tugot iti dana ti biag.